matau, 12 nei o vaiaso, ae a vaai i le tulaga o lo o i ai le atunuu, e le o to'a finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? Lea e taumafai atu le Malo e faapulapula ana faiga faavae ma ana galuega e fai. A o le a le mea lea e matau mai? Matua malosi lava le taufaaleaga, matua malosi lava le taufaifai, matua malosi lava le taufaasese, matuai malosi foi le tulaga o le fue o lou ulu, aemaise ua mafulifuli maatui ma manao ma faalaveaao e mafaufau ai le atunuu po o fea ea o le a faalogo i ai. Pe faalogo i le latou Malo na filifilia, pe faalogo ia i latou o lo o faia pea le fou malo, ma latou o lo o agai mai e faasagatau i faaiuga a le Malo filifilia. Le paia e ma le mamalu maualuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le Palemene o Samoa, ua tau i le ua le onosai ma ua silafia e le Atua le naunau ia filemu le atunuu. Peitai, ua le o lea lau vaai faa-Taitai, e punafanau pea ma tuputupulaia pea upega tafailagi ma latou o lo o faia saunoaga e faasagatau i le atunuu, faasagatau i le faigamalo. Pau lava lea o lau faamanatu, o ai le pule na aumaia tatou? Samoa. O ai na filifilia le tatou Nofoaiga? O Samoa. A o le a le mea lea e matau i le taeao lenei? E mafua atu i inei Taitai o le Palemene le taufaasese o le atunuu. Ona manatu ai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu ua tatau ona fai se fuafuaga, liuliu le tofa, lea foi e taumafai e faasaosao atu le aufai nusipepa ma a latou faasalalauga sese o lo o limataitaiina sese ai le finagalo o le atunuu ma tauseseina ai faaiuga a le Malo ma tausalaina ai le aufaigaluega a le Malo o lo o taumafai le latou galuega aua le lumanai manuia o le atunuu. Le paia e o le Palemene, le faafofoga mai a Samoa, ua mavae le aso na tatou faatauto uma ai ma lau upu na fai atu, finagalo foi lea o le faigamalo, tuu mai i outou aao, tuu atu o matou lima, ua see le vaa o le atunuu, tatou galulue faatasi loa mo le lumanai. Peitai, o le matau, ua le o lea. Manatu ai ae le i faaiuina le fono lenei, ou te tulai e faasilasila le finagalo o le Malo lea ua tapena. Ua manatu e leai lava se isi vaega e tatau ona tapa i ai, aua foi ua uma le faatamalii, ua uma le faaaloalo, ua uma le faafaleupolu, ua uma le faaleaiga, ua leai se isi mea o totoe. Pau lava o lea, matou te le o nonofo atu i inei o matou. O lea matou te nonofo atu i inei o le filifiliga a Samoa atoa. Tuu ia la o matou tagata leaga e mafai ona faagalo ma faamagalo, a o le atunuu ma lona puipuiga, o lona tamaliiaga ma lona maualuga aemaise lona taualoa, ou te iloa e tatau ona fai. Ua ou faatonuina ai le Tamaitai Loia Sili e tapena tulaga uma aua auala faletulafono mo i latou o lo o latou foua le Malo e ala i faaupuga, o tala, o upu, o faifai, o faaleaga, taufaavalea. Ua tatau ona tilotilo le Malo e tatau ona fai. A o le mea sili ma le faanoanoa, e taulamua ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Faanoanoa aua foi o le sa tu i le foe o le atunuu i lenei fia tausaga, ae o se faataitaiga e pasi ai le avanoa mo augatupulaga o lalovaoa o le atunuu e tauave Samoa mo le lumanai. Ui o lea, ua le o lea. Manatu lea o le a tatou o loa i le auga o aute ma le faamoemoe o tatou o le Maota Faitulafono a le atunuu, tatou te faia ai Tulafono e puipuia le mamalu o Samoa. Ma e le o aloese atu le Fofoga Fetalai ma Tulafono Tumau e limataitaiina ai galuega a le Maota lenei. Peitai o